Ӕрдз уарзын ӕмӕ хъахъхъӕнын Роальд Каупушӕн у йӕ царды сӕйраг нысан. Хъӕды хӕдзарад ын снывонд кодта йӕ цард. Ныр 70 азы дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны студенттӕн. Ахуыр сӕ кӕны уарзын ӕмӕ аргъ кӕнын нӕ бӕстӕйы хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд ӕрдзӕн. Уӕдӕ йын студенттӕ дӕр йӕ ахуыртӕм фӕтагъд кӕнынц, цух нӕ кӕнынц. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. В мире есть царь. Этот царь беспощаден. Голод назвали ему. Николай Некрасовы уацмыс «Железная дорога» ӕмӕ Пушкины Евгений Онегин нӕуӕдзаздзыд Ральд Каупуш ныр дӕр ма иттӕг хорз хъуыды кӕны. Фыццаг курсы студенттӕм лӕмбынӕг хъусынц. Литературӕйы урокты Роальд Каупушы арӕх суазӕг кӕнынц. Для меня это очень важно. С одной стороны, они знакомятся с ним на первом курсе, потому что он более 60 лет проработал в нашем техникуме. А с другой стороны, в настоящее время есть такая трудность, что многие дети заучивают наизусть достаточно проблематично для них это. С трудом заучивают, с трудом запоминают. И когда они видят, что человек, которому исполнилось уже 90 лет, так хорошо рассказывает эти произведения, конечно, это их впечатляет. Ахуыргӕнӕг йӕ предмет тынг хорз зоны. Студентты дисы ӕфтауынц йӕ зонындзинӕдтӕ сты арф ӕмӕ алывӕрсыг. Фӕсивӕдӕй фӕсаууонмӕ ахуыртӕм чи цӕуы, уыдонӕн Роальд Каупуш скӕны консультацитӕ ӕнӕмӕнг хӕдзармӕ куыстытимӕ. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр кусынц фӕдзӕхст бынӕтты ӕмӕ хъӕды хӕдзарӕдты. Зӕгъӕм, ныр сӕ зонгӕ кӕнынц хъӕд сног кӕныны мадзӕлттимӕ. Моцартмӕ Руальди хӕццӕ фӕййеу кодта. Хъӕбӕр берӕ дӕсниадитӕ имӕ ес, хъӕбӕр зундгин лӕгӕй цард ка фӕййидта, ӕцӕг цард, ӕцӕг тухститӕ, зинтӕ ка бавзурста, уӕхӕн лӕгӕй Руальд. Ӕ цӕрӕнбон берӕ уод, мӕнӕ ибӕл нур синхӕстӕй дӕс ӕма цуппаринсӕй анзи. Ӕма ин Хуцау берӕ ӕнзтӕ раттӕд дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй. Йӕ дӕсниадӕ ка йӕ дӕснидзийнӕдтӕ ци зонуй аци гъуддаги медӕги гъӕдти хабӕртти, ба кӕстӕр фӕлтӕрти хӕццӕ бон дех кӕнун куд ӕй, еци арфӕ ин Хуцау ракӕнӕд. Техникумы Рааль Каупушы уарзынц, кад ын кӕнынц. Ам кусы 70 азы. Йӕ ахуыртӕм студенттӕ тынг разӕнгардӕй цӕуынц, нӕ сӕ фӕцух кӕнынц. Йе мкусджыты та дисы фтауы йӕ фӕлтӕрддзинад. Не просто уважаем, а любим. Не только я, весь наш коллектив его очень уважает, очень любит. Он близкий для нас человек и по духу, и вообще по всему. Он всегда может прийти на помощь в любом вопросе. Рауаль Доминикович у ахӕм адӕймаг, раст зӕгъгӕйӕ, фидар, зондджын. Йӕ парад куы фӕбадӕм, уӕд иу аудитори ныссабыр вӕййы. Иууылдӕр ӕм зӕрдиагӕй фӕхъусӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, звонок куы вӕййы, уӕддӕр ӕй нал айхъусӕм. Афтӕ интересно вӕййы. Бирӕ, бирӕ зӕртӕ базыдтам Раваль Доминиковичы руаджы. Ӕмӕ бирӕ зӕртӕ базондзыстӕм. Фундук. Похоже на фундук? Похож. Похож, да? Только фундук вот такой толщины. Эти два ореха единственные у нас в Осетии. Ацы парчы йын алы бӕлас, алы кӕрдӕджы хал дӕр у зонгӕ. Ам бирӕазон зайӕгойты хсӕн ис, ӕрдзы стӕм хатт чи ӕмбӕлы, ахӕмтӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕхсӕр кӕнӕ платан. Раэль Каупуш йӕ равзӕрд дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй физикӕ ӕмӕ математикӕйы ӕрмӕджытӕй ӕнцонтӕй бамбӕрста, фӕлӕ Бауманы номыл техникон университетмӕ нӕ бахауд. Каст фӕци хъӕды техникон академи Ленинграды. Поступил в академию, набрал без одного балла 24. Без одного балла круглый, полный баллы набрал. Вот. Пришли читать, еще парень один тоже набрал столько же. Читаем, нас в списках нету. Ну и уходим. Выходит старичок. В чем дело? Шел мимо. Что такие грустные? В списках нет? Да вот нет. А сколько баллов? 24. Как? Это был Василий Васильевич Агиевский. Это семья, прошедшая через всю историю российского лесного дела. Ахуыры фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстонмӕ, у Цӕгат Кавказы хъӕды хӕдзарады техникумы бындурӕвӕрджытӕй иу. Стыр амондыл ӕй нымайы, йӕ зонындзинӕдтӕ фӕсивӕдӕн кӕй дӕтты, уый. Алы къуыри дӕр ӕрыгон адӕмы ахоны балцы. Они не устают совсем в горах, надзор за ними родительский и наш, конечно, жесточайший. Вот вчера мы проходили по очень опасному месту, дети буквально были под контролем жестким. Взрослые, как говорится, оберегали, чтобы ничего не случилось. У меня на старости лет походы. Вчера был 12 километров, маленький поход. 18 километров. Нога болит, ничего. Через, прошел поход, через 4-5 дней боль проходит. Ахуыртӕ, лекцитӕ, консультацитӕ. Роальд Каупуш алы хъуыддагмӕ дӕр бӕстонӕй бавналын нӕ бавгъау кӕны йӕ хъарутӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у хи хъуыддаг, адӕм ӕмӕ цард уарзын. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.